الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله هيا على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. इन आयात का तर्जुमा ये है कि ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो. Rahmanirrahim. Huzur okunan ayet-i kerimenin tercümesi şöyledir diyor. Ey inananlar, Allah'ın takvasını benimseyin, açık ve doğru söz söyleyin. Böyle yaparsanız o sizin için amellerinizi düzeltir, günahlarınızı da bağışlar. Kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse şüphesiz o büyük bir başarıya ulaşır. Bu ayeti kerimelerde diyor huzur, Allah-u Teala bizim dikkatlerimizi takvanın niteliklerine çeker ve sizler kavl-ı sadid olmaya, yani dosdoğru konuşmaya çalışınız der. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu nedenle kavl-ı sadidin anlamı, sizler öyle kelimeler söyleyin ki kesinlikle dosdoğru olsun ve öylesine akılcı ve öylesine dosdoğru olsun ki bomboş ve yalanın hiçbir alakası olmasın. Başka bir yerde ey inananlar, inananların Allah-u Teala'dan takva edinmeleri ve öyle şeyler söyleyiniz ki dosdoğru olsun, hikmete dayalı olsun ve gerçeğe dayalı olsun der. Daha sonra lüzumsuz konuşmalar yapılmasın. O zamanda uygun olan şeyleri konuşun, zamanında uygun olan şeyleri, tam yerinde olan şeyleri konuşun. Vadiden Mesih Aleyhisselatü Vesselam bütün bunlardan bahsederek açıkça göstermektedir ki takvanın edinilmesi bu Allah-u Teala'nın ifadesine göre ancak o zamanda her şartta, hangi durumda, İster bu zorlukta olsun veya kolaylık zamanında olsun, siz bir meseleyle ilgili olarak karar verdiğinizde, eğer herhangi bir karar verme durumunda olsun veya şahit olarak ailede olsun, çocuklar arasında konuşurken, başka meselelerde olsun, akrabalar arasında, dostlar arasında, belli meseleleri tartışırken veya iş yerinizde, mesleğinizde bir takım şeyleri alırken veya satarken, kendi işinizde eğer bir yerde çalışıyorsanız, iş esnasında daima gerçeğin niteliğini benimseyin. Çalıştığınız kişiye, o kişiyle olan ilişkilerinizde daima dosdoğru olun. Kısacası günlük işlerinizde, günlük meselelerinizde her zaman ve her yerde Allah-u Teala daima ancak kesinlikle gerçek olan şeyleri, dosdoğru olan şeyleri söyleyin der. Bunun içerisinde hiçbir şüphe, hiçbir yanlışlık olmamalıdır. Yani bazen şüpheli sözler konuştuğunuzda herkes istediği anlamı bundan çıkartabilir. Onun için öyle dosdoğru konuşulmalıdır ki eğer bir kişi dosdoğru konuşmasından dolayı zarara uğruyorsa, acı çekiyorsa buna katlanmalıdır. Fakat onun dosdoğru oluşundan hiçbir kişi bir suçlamada bulunamaz. Bazen günlük meselelerde küçücük bir yanlış ifade kullanırsak fark etmez derler. Fakat Allah-u Teala farklılık vardır der. Sizin takvanızın standardı burada aşağılanmış olur. Bunu yaparsanız belki bazen yanlış ifade sizi buna götürür.
Belki sizler tamamen झूठ में डूब जाए। gerçekten uzaklaşmış olursunuz ve kişi tamamen yanlışın içinde boğulur kalır. Belki Allah-u Teala'dan da uzaklaşmış olur bu kişi. Ondan sonra Allah-u Teala esas itibariyle gerçeğe bağlı kalmamasından dolayı reddedilmiş olur Allah-u Teala tarafından. Allah-u Teala eğer gerçek mümin iseniz daima takvaya bağlı kalınız ve kavl-i sadid, dosdoğru olunuz der. Bu takvanın standardı olup söylediğiniz sözler son derece akılcı olmalıdır. Hikmet sahibi olmalıdır bu sözler. Hikmetli sözler olmalıdır. Yoksa ağzınıza ne gelirse onu hemen söylemeniz gerekmez. Bazen öyle olur ki doğru olan şeydir fakat gerekli olarak orada söylenmesi gerekmez. Bunlar öyle akılcı şeyler değildir. Bazen bunlar karışıklığa ve huzursuzluğa neden olur. Bir kişinin gizliliğini başkasına söylemek bazen aile ilişkilerinizde çatlatıklar olur. Sizin ilişkilerinizde bazı problemler yaratılır bu konuşmalardan, lüzumsuz konuşmalardan dolayı. Bu noktada orada olmalı ve bir nedenle söylenecek bir şey bir yerde iyi olmayabilir fakat başka bir nedenle bunu söylemeniz gerekir. Örneğin diyor huzur, örneğin belli şeyler zamanın halifesine bildirildiğinde burada ıslah amacı vardır. Böyle olunca bütün bunlar orada burada söylenmemelidir. Fakat onu zamanın halifesine bildirildiğinde bunu dosdoğru olarak söylenmelidir. Aynı şey belki bir şey karışıklığa neden olur. Başka bir şey başka bir yerde ise orada bir ıslah nedeni olur. Daha geniş açıklamada herhangi bir lüzumsuz ve faydasız bir şey kavl-i sadid adına yapılmamalıdır. Bazı insanlar düşüncelerine göre ıslah edilme adına bir takım şeyleri söylerler. Fakat orada onlar bu açıklama neticesinde bir takım şeyleri de ilave ederler ona. Böyle olunca bu kavl-i sadid olamaz. Bilakis bazı durumlarda bu bütün kavl-i sadid düşüncesini öldürmek demektir. Aynı şey bir kelimenin ilavesiyle veya başka bir değişiklikle daha ıslah için onlar bana söylenirler. Fakat esas itibariyle doğru olarak ıslahı edineceğine onlar yanlış yolu edinirler. Bunun sonucu olarak da onlar ıslah olacaklarına kayba uğrarlar. Bazen örneğin ıslah onlara nazikçe uyarmakla olabilir veya birazcık sert davranmakla da olabilir. Fakat bir yanlış kelime o kişiyi yanlış bir karar almasına neden olur. Bunun sonucu olarak ıslah yerine zarar verilmiş olur ve Allah Teala dosdoğru olmanın yanında, doğru şeyleri söylemenin yanında ayrıca hikmet noktasına da dikkat ediniz. Eğer hikmet varsa o zaman kavl-i sadid olacaktır. Hikmet toplumun düzeltilmesi, toplumda barışı tesis etmek her seviyede yapılmalıdır. Bu niyet olmalıdır. Niyetimiz bu olmalıdır ve karışıklık yaratmak değildir. Hikmetle ilgili olarak daha önce de belirtildiği gibi zamanın ve yerin uygun olması gerekir ve her gerçek şey hikmetsiz olarak herhangi bir zamana ve yere dikkat edilmeksizin söylenirse kavl-i sadid olamaz. Bu bomboş, saçma sapan ve lüzumsuz sınıfına girer. Bu durum Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak yerine
O Allah Teala'nın hoşnutsuzluğunu kazanmaya götürür insanı. Bir mümin, bir inanan takva yolunu takip ederek kişi daima bu kavl-i sadidi niteliğine dikkat etmeli ve takvanın derin anlamına dikkat etmelidir. Eğer takvanın en ince, hassas noktalarına dikkat ederse Allah Teala'nın sevgisi ve dikkati onlara verilecektir. Mesih Aleyhisselatü Vesselam daima takvanın en ince, hassas noktalarına bakılmalı ve akılda tutulmalıdır. Barış, huzur bunda yatmaktadır. Eğer küçücük şeylere dikkat etmezseniz bu küçücük şeyler bir gün gittikçe büyüyerek kişi daha da büyük günahlar işleyecektir. Bu kişinin yaratılışında bir takım problemler vardır ve benim gözümde en yüce takva sizin amacınız olmalıdır ve bu amaç için sizler en küçük takvanın en ince, hassas noktalarına gidiniz. Bir yerde gerçek etki, temizlik takva olmaksızın elde edilemezler. Takvanın niteliğini elde etmek bir tas zehir içmek gibidir. Bazen dosdoğru şeyleri söylemek insanlar için zor hale gelir. Takva sahibi bir kişi için Allah Teala bütün zevkleri ona hazırlar. Mayyatakillahu yecellehu mahraca ve yerzuku min hesula yahtesub. Huzur, etki olmanın sırrı takvadır. Takva buna şart koşmaz. Takvayı isteyerek ne isterseniz o size verilecektir. Allah Teala son derece rahmet eden ve lütfedendir. Ne isterseniz o size verecektir. Takva olmalıdır ve bundan sonra bütün davranışlarınız, muameleleriniz dosdoğru olmalıdır. Allah Teala'nın hiçbir talimatı hafife alınmamalıdır. Bu kavl-i sadid talimatı öyledir ki onda toplumun barışı ve huzuru yatmaktadır. Bunun toplumun ıslahı da bunda yatmaktadır. Onun içindir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem nikah esnasında karı ile koca arasındaki bağların kurulmasında ve gelecek nesillerin yaratılmasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu ayet-i kerimeyi okumuştur. Bunun etkisi sadece aileyle değil, bilakis bütün topluma uzatılmıştır. Bunun vasıtasıyla toplumda karışıklıklar yaratıldığı gibi barış da tesis edilebilir. Allah Teala'nın istediği gibi bu şekilde davranmak gereklidir. Allah Teala bundan sonraki ayet-i kerimede siz en küçük takvanın yollarını araştırın. Siz kavl-i sadidi tesis etmek için en hassas noktaları arayınız. Allah Teala sizi nimetlendirecek ve sizin davranışlarınızı düzeltecek ve gerçeği edinmekle Allah Teala size salih amel işlemeyi nasip edecektir. Ondan sonra bu kavl-i sadidden dolayı Allah Teala sizlerin kötü ve boş şeylerden uzaklaşarak bunun sonucu olarak da direkt olarak salih amel işleyeceksiniz ve kötülüklerden uzaklaşacaksınız der. Bilinen bir hadis vardır. Biliyorsunuz bir kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelmiş ve onun tavsiyesini almak için gelmiştir.
Eğer bugün hiçbir şekilde yalan söylemeyeceğinize karar verirseniz ve eğer bunu yerine getirir ve ona bağlı kalırsanız bundan istifade edeceksiniz ve bütün kötülüklerinizden uzaklaşacaksınız der. O bu tavsiyeye uymuş ve bütün büyük ve küçük kötülükleri bırakmıştı bu nedenle. Kişi bütün bu günahlardan ve kötülüklerden uzaklaştığında Allah Teala onun davranışlarını düzeltecektir ve kendi davranışlarını düzeltecektir. Bunun sonucu olarak da o salih amel işleyenler arasına sayılacaktır. Sadece bu kadarla kalmayacaktır. Hangi iyi davranışlarda bulunmuş veya bulunuyorsa bunun için mükafatlandırılacaktır. Fakat takva yolunu takip edenler ve gerçekte kök salanlar, onlar geçmiş günahları onların affedilecek ve Allah-u Teala onları affedecektir. Allah-u Teala sadece sizin davranışlarınızın düzelmesi söz konusu olmayıp yağfir lekum zunubekum, yani Allah-u Teala sizin bütün geçmiş günahlarınızı da affedecektir. Eğer Allah-u Teala ve onun peygamberinin talimatlarını takip ederseniz ve siz takva sahibi iseniz, salih amel işliyorsanız ve karışıklık yaratmaktan uzaklaşıyorsanız, düşüklük yaratmaktan uzaklaşıyorsanız ve devamlı bu talimatları takip edip onlara tabi oluyorsanız, Allah-u Teala onları gerçek mümin sayacaktır. Bir yerde vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu konuyla ilgili olarak vurgulayarak, Kur'an-ı Kerim'de 700 talimat vardır. Eğer bunları takip ederseniz gerçek mümin olursunuz der. Sizler gerçek mümin olduğunuzda bunun sonucu olarak da bütün günahlarınız affedilecektir. Gelecekte de yapacağınız bütün günahlarınız affedilecek ve devamlı Allah Teala bunları affedecek demek değildir. Salih amellerden ve kişinin kendisini ıslah etmesinden dolayı ve günahlardan uzaklaşmasından dolayı ve Allah Teala'dan af dilemesi ve tövbe etmesinden dolayı günahlara karşı kişi gittikçe güç kazanacaktır günahlara karşı. Allah Teala yağfir lekum zunubekum, bunun anlamı geçmiş günahların affedilmesi ve gelecek günahlara karşı güç kazanacaksınız ve bu başarılacaktır ki bunun sonucu olarak da devamlı ve sonsuz olarak salih amel işlemeye devam edilecek ve böylece kişiyi Allah-u Teala'nın rızasını kazanmasına kadar götürecektir. Allah-u Teala işte bu fevz-i azimdir. Bu çok büyük bir başarıdır der. Bu kişinin Allah-u Teala'nın rızasını kazanması çok büyük bir başarıdır. Bu büyük başarıyı elde etmek için gerekli olan Allah-u Teala'nın talimatlarına uymak ve hayatını tamamen Allah-u Teala'nın kanunlarına ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatlarına tabi olmaktır. Gerekli olan ancak Allah-u Teala'dan güç almaktır. Bu güç ancak istiğfar, Allah-u Teala'dan af dilemekle elde edilir. Güç olduğunda, bu gücünüz olduğunda, salih amelleri de yerine getirdiğinizde Allah-u Teala lütfundan dolayı, rahmetinden dolayı sizi salih amellere yönlendirecektir. Ve sizler gerçek müminler arasında sayılacak ve kesinlikle dosdoğru olarak doğruluğu yayanlar arasına gireceksiniz ve işte o kişi takvanın niteliğini elde edecek ve gerçek mümin olacaktır. Gerçek inananlardan olacaktır. Takva kişiyi çok büyük bir başarıya götürecek ve bu büyük başarıyı elde ettikten sonra işte ancak bu kişiler takva sahibi olan kişilerdir. Allah-u Teala ey inananlar,
Eğer gerçek mümin olmak istiyorsanız bunu hayatınızın bir parçası haline getiriniz der. İşte bunlar अब मैं हज़रत üzerinde düşünmemiz ve bunları aramamız gerekir. पेश करूंगा। Şimdi vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in yazılarından, alıntılardan bahsetmek istiyorum diyor huzur. किस तरह होना चाहिए, कैसे मौकों पर होना चाहिए, Dosdoğru olmakla ilgili hangi durumlarda yapılmalıdır, अलैहिस्सलाम फरमाते hangi şartlarda ve şekillerde olmalıdır? Hazreti Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem şöyle der, हैं, इंसान esas itibariyle hikmet, bilgi समझ जाता है iyi bir şeydir. Kişi किसी की बात, bunu anlar, bu kişi doğrudur diye anlar. Eğer bir kişi है कि सच में bir şey varsa, zekası varsa bu kişiyi anlar zekası olduğunu. İşte burada güç vardır ve cesaret vardır. गंद गुनाहों से मुल्क Yalancı ise çok korkak bir kişidir. वो जिसकी जिंदगी नापाकी और गंद गुनाहों से मुलव्वस है, Kişinin hayatı खौफजदा रहता है। günahlarla ve pisliklerle dolu olan kişi daima korku ile doludur. Hiçbir şekilde bir kişiyle yüz yüze gelemez. Gerçekçi olan kişi, dosdoğru olan kişinin का सबूत नहीं दे सकता। kendi दुनियावी मामलात में गौर करके doğruluğunu cesaretle söylemez ve bunu ispat edemez. Dünyevi işlere bakalım. और उसकी हासिल न हो, Kişide iyilik ve güzellik varsa insanlar daima onu kıskanırlar. हाल दीनी उमूर Onun iyiliğini veya भी इसलाह iyi olmasını hiç istemezler. Dini işlerde de aynıdır. Şeytan ıslahın düşmanıdır. Kişi daima kendi hesabını tertemiz tutmalı ve Allah-u Teala ile olan ilişkileri dosdoğru olmalıdır. Şeytan daima kişiye bağlıdır. Eğer kişi dosdoğru ise ve Allah-u Teala ile en mükemmel olarak ilişkisi varsa burada hiç üzülmemesi gerekir. Allah-u Teala'yı razı etmesi gerekir. Ondan sonra hiç kimseden korkmamalıdır. Hiçbir şeye aldırış etmemelidir. Ama kişi bunlara aldırış etmezse इंसान गलतियों में पड़े, ve bunlardan uzaklaşırsa o Allah-u Teala'nın gazabına uğrayacaktır. Eğer kişi sadece kendisini düşünürse ceza inecektir. Kişi dosdoğru olarak salih amel işlerse ve kötülüklerden uzaklaşırsa bu durumda लेकिन फरमाया मगर ये bunlar bulunmaz o kişinin durumunda. Fakat भी ताईद o bütün bunlar otomatik olarak kazanılamaz der. अल्लाह ताला की ताईद हो, Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Allah Teala'nın yardımı ve desteği olmaksızın yapılamaz. Eğer Allah Teala size yardım ederse bunları elde edersiniz. कुछ बना नहीं सकता। Bunun işlemi Allah Teala'dan अल्लाह का फजल af dilemektir. İnsanoğlunun gayreti anlamsızdır. Ancak onunla beraber Allah Teala'nın desteği ve yardımı olmalıdır. Kişi ben şunu yapacağım, bunu yapacağım der dini meselelerde. İnsanın gayreti hiçbir şey değildir. Allah Teala'nın lütfu ve yardımı olmadıktan sonra kişi bir şey başaramaz. Allah Teala'nın rızası elde edildikten sonra शामिल हाल ना हो, insanın कल इंसान हो जाए, इंसान gayreti hiçbir şey yoktur. गलतियों से पूरा Hulukal insana zayıfa. घेरे हुए हैं। İnsanoğlu zayıf olarak yaratılmıştır. Hatalarla doludur. Problemler her tarafta onu sarmıştır. Bunun için kişi dua etmelidir ve Allah-u Teala'ya dua ederek salih amel işlemesi için dua etmelidir. Allah-u Teala'nın desteği ve nimetiyle bunlar ancak elde edilebilir. चाहिए Ve दीन में भी, दुनिया İşte bunlar daima göz önünde bulundurulmalıdır. Dini meselelerde olsun, dünyevi meselelerde में पर कायम हो, problemler her tarafta, her yerde bulunmaktadır. Eğer doğru ve takva yolu takip ediliyorsa ve onlar kendi davranışlarına daima bakıyorlarsa bu zorluklar Allah-u Teala'nın lütfuyla bu zorluklar giderilecektir. हार मुश्किलात में Söylediği gibi अमलन ये भी होता है, मुश्किलात में डाल देता है। gerçeği ortaya koymak bazen zordur ve kişiyi zor duruma sokar. Fakat eğer iç ve dışı, kişinin içi ve dışı aynıysa o zaman kişi hiçbir şeyden korkmamalıdır. Bunlar daima düşmanlardan gelmez. Bazen öyle olur ki hatta kendi insanlarımızdan अपनों में भी
कई किस्म के लोग gerçeği ortaya koymak kişiyi zor duruma sokar. Çünkü birçok kıskanç insanlar vardır ve kendi takvalarından eksiktir onlar. परेशानियों में मुब्तला हो जाए। Bazen bu nedenle kişi zorluklarla, kendi insanların zorluklarıyla yüz yüze gelir. Örneğin bugünlerde seçim yapılmaktadır. Cemaatlerde farklı farklı şikayetler almaktayım. Biz şu kişi için oy kullandık veya bazı idareciler kime oy kullandın, niçin ona oy verdin diye sormaktadırlar diye şikayet mektupları alıyorum. Cemaat seçimleri öyledir ki herkes özgürdür. Kimsenin kimseye sormaya hakkı yoktur. Eğer bir kişi dürüst olarak fikirlerini ortaya koyarak buna oy kullanıyorsak hiçbir idarecinin niçin buna oy kullandın veya niçin buna oy vermedin diye sormaya hakkı yoktur. Eğer bir eksiklik varsa, kişinin kendi hatası varsa, bir yerde doğruluktan bahsedilmişse bunu başka bir yerde bahsetmez ki benim hatam yakalanmasın ve böylece cezalandırılmayayım. Eğer zayıflık varsa takvada bazı insanlar korkarlar ve idareciler bana kızmasın, kalplerinde bize kızgınlık olmasın derler. Bu takvanın eksikliğindendir. Daima unutmayınız ki eğer bir şeyi doğru olarak düşünüyorsanız ve bununla ilgili olarak fikrini söylemişse orada doğruluk gerekir, takva gerekir. Kişinin herhangi bir şekilde korkmaması veya üzülmemesi gerekir. Evet, Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam devamlı olarak Allah Teala'nın nimetini isteyin der. Eğer Allah Teala'nın nimeti sizde varsa, size verilmişse hiç kimse size zarar veremez. Bu insanlar, bu çeşit sıkıntıları, üzüntüleri olanların Allah Teala'nın kaderi gerçekleşecektir. Cemaatin nizamında kişi devamlı hata yapacaktır demek değildi. O kişi bir yerde yakalanacaktır. Nereden bilebilirsiniz ki? O Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle der, genel olarak insanların La ilahe illallah Muhammed Resulullah'a inandıklarını söylerler insanlar ve ayrıca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in doğruluğuna inanırlar, namaz kılarlar, oruç tutarlar. Esas itibariyle maneviyat onlarda yoktur. Diğer taraftan onların davranışları tam söylediklerinin takvanın karşısındadır. Salih ameller yaptıklarında sadece formalite olarak yaparlar. Orada doğruluk ve takva yoktur. Takvanın bir noktası bile yoktur. Onun içindir ki bu iyilikler gerçekten samimi olarak maneviyatla yapılmadıkça bu iyiliklerin hiçbir faydası yoktur. Ve bu iyiliklerin hiçbir faydası olmayacaktır. Bu salih ameller ancak orada bir karışıklık olmadığında salih amel sayılacaktır. Islah problemlerin karşılığıdır. Eğer kişi küçücük şeylerle ilgili olarak soru sorar ve korkutursa insanları, bu İslamiyet'in talimatlarına aykırıdır, takvaya aykırıdır. Kişi daima bu noktaları göz önünde bularak kendisini analize etmelidir kişi. Ve salih amelleri, yaptığımız salih ameller ve ıslah ne zaman Allah Teala isterse gerçekleşir. Allah Teala takva sahibi insanları ölçmektedir. Onlar takvanın en ince noktalarını göz önünde bulundururlar. Her davranış salih amel haline gelmez. Ancak Allah Teala'nın gözünde bu salih amel sayıldığında salih amel sayılır. Kişi Allah Teala'nın rızasını, nimetini aramalı ve ondan, o konulardan af dilemelidir. Kişi sadece La ilahe illallah
ağzından demesi veya estağfurullah demesi yeterlidir diye düşünürler. Fakat unutmayınız ki bu ifadeler dil ile söylenen şeylerin hiçbir anlamı yoktur. Eğer binlerce kere estağfurullah deseniz, yüzlerce kere tövbe deseniz size fayda vermeyecektir. Çünkü Allah-u Teala insan oğlunu insan yaratmıştır, yoksa papağan yaratmamıştır. Papağan gibi yüzlerce kere, binlerce kere aynı kelimeyi söyler papağan ama hiçbir şey anlamaz. İnsan oğlunun makamı onu anlamalıdır. Anladıktan sonra onu söylemelidir ve ona göre davranmalıdır. Ama bir şeyi devamlı papağan gibi söylerseniz sadece ağızdan, dilden bunu söylemenin hiçbir faydası yoktur. Ancak kişinin kalbi bununla beraber paralel ve ayrıca hareketleri de buna uyarsa o zaman bu iyilikler sayılacaktır. Aksi halde sadece ifadede bulunmak, belki Kur'an'ı okuyarak estağfurullah diyorsunuz. Ama Allah Teala'nın salih amellere ihtiyacı vardır. Onun içindir ki bu ameller olmazsa Allah Teala'ya yaklaşamazsınız. Bazı insanlar bugün bizler bütün Kur'an-ı Kerim'i bitirdik derler. Hayır. O zaman ne size faydası vardı diye sorarsa siz sadece dilinizi kullandınız, onu okudunuz. Fakat sizin davranışlarınız tamamen bunun dışında kalmıştır. Esas itibariyle Allah Teala size bütün uzuvlarınızı verdi ve bütün bu uzuvlarınızı da faaliyet haline getirmeniz gerekir iyiliklerde. Hadiste bazı insanlar Kur'an-ı Kerim okurlar fakat Kur'an-ı Kerim onlara lanet okur. Çünkü onlar sadece okurlar dilleriyle, hiçbir davranışları değişmez. Davranışlarının reforme edilmesi, düzelmesi bilgiyle olmaz. Bu ancak Allah Teala'nın sözüne göre o davranışların doğru oluşu ile ve gerçekten yapıldığı zaman olacaktır. Allah Teala'nın takvasını gözlerinin önünde bulundurarak bu davranışları gerçekleştirecektir. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın da söylediği gibi kendi cemaatine girenler için onlar cemaate önceden girenlerin niteliklerinden bahsedilmiştir. Onlar Kur'an-ı Kerim'in talimatlarına uyanlardır. Onlar statüden veya eğitimden bahsetmemiştir Mesih Aleyhisselatü Vesselam. Fakat herkes kendi davranışlarına göz kulak olmalıdır der. Kişi kendini bu talimatlarla uyum içinde olup olmadığına bakmalıdır. Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allah Teala'nın ortaya koyduğu sınırlar çerçevesinde hayatını gerçekleştirmiyorsa onunla alay ediyor demektir. O sadece Allah Teala'dan istemektedir. Fakat Allah Teala onun davranışlarına bakar. Eğer bir kişi ceza kanunlarını okuyor ve hala suç işliyor ve rüşvet alıyorsa, o kişi yakalandığında bu kişinin bahanesi ben ceza kanunlarını okuyordum demesi onu kurtaracak mıdır? Ona bilakis daha da fazla ceza verilecektir. Siz kanunu okuyordunuz, o kanunu, ülkenin kanununu bilmenize rağmen siz bunu yerine getirmiyordunuz ve o affedilmeyecek ve o suç işlemektedir ve bilakis daha fazla ceza verilecektir. Siz bunu bilmenize rağmen, bu kanunu bilmenize rağmen bu suçu işlediniz denilecek ve o 1 sene yerine 4 yıl ceza verecektir. Sadece ağızdan bir şeyi söylemek ona hiçbir fayda vermeyecektir. Ancak Allah Teala'yı razı etmek için davranışlarına dikkat ederse Allah Teala onun ömrünü uzatacaktır. Allah Teala kendi sözünü göz ardı etmez. Amma yamfun nasa ve yumkusuful ard. Allah Teala bundan bahseder. Herhangi bir kişi başka insanlara fayda sağlarsa o bu yeryüzünde uzun bir süre kalacaktır der. Bu gerçekten doğrudur. Faydalı olan bir şeyi hiç kimse atmaz. Atlar, inekler ve koyunlar söz konusu olunca eğer onlar faydalı ise onları herhangi bir amaç olmaksızın kim boğazlar? Fakat onlar lüzumsuz hale gelirlerse hiç şüphesiz yapılacak en son iş böyle hayvanları kesmek olur. Bu sözler çok derin bir anlayışı gerektirir. Bunların üzerinde durulması gerekir. Mesela Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor:
Eğer bazı hayvanlar faydasızsa o hayvanların sahibi tamam ben bu hayvanı keseceğim ve onun etini satacağım der. Ve eğer kişi faydasızsa ve o hiçbir şekilde fayda vermiyorsa sağa sola, Allah-u Teala ona hiç dikkat etmez ve bu kişi tamamen tahrip edilmiş olacaktır. Her Ahmedi, her idareci daima düşünsünler. Ben elimden geldiği kadar başkalarına en fazla fayda sağlayacağım ve başkalarına fayda sağlamak amaç olmalıdır ve bu onur, idarecilik, ofis, ancak bunlar başkalarına fayda verdiğinizde, iyi niyetle fayda verdiğinizde önem kazanacaktır. Onun için kendinizi ıslah etmekte dikkat ediniz, takva yolunu takip ediniz. Unutmayınız ki sadece ağzınızdan söylediğiniz ifade ancak bu davranışlarla paralel olmadığı sürece hiçbir şey ifade etmez. Bu elinizle ve ayaklarınızla paralel olmalıdır. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de de zikredildiği gibi sahabeler de bunları anlamışlardır ve onların düşünceleri ve davranışları aynıydı, iyiydi. Onlar itaat gösterdiler ve koyun ve keçiler gibi onlar kesildiler. Allah Teala onları değerlendirdi ve onlardan razı oldu. İşte bu Allah Teala'nın razı olmasıdır. Siz de bunu arayın. O şöyle diyor: Allah Teala'nın nimetlerini ve nimetini almak istiyorsanız bunu doğru yoldan arayınız. Aksi halde atılır gidersiniz. Hiç kimse değerli olan bir şeyi atmaz dışarıya. Bütün bu iyi şeyler emniyet içinde saklanır. Eğer bir ölü fare varsa evinizde hemen ilk önce yapılacak şey onu dışarıya atmaktır. Aynen Allah Teala iyi insanları sever ve onların ömürlerini uzatır. Onları heba etmez. Onlara ümitsizlik içinde ölüm vermez. Fakat Allah Teala'nın talimatlarına karşı gelenler Allah Teala tarafından tahrip olurlar. Eğer Allah Teala'nın size göz kulak olmasını istiyorsanız takva sahibi olunuz. Allah Teala'nın gözünde sizler değerli hale gelin. Allah Teala'dan korkanlar ve onun talimatını takip edenler ile diğer insanlar arasında Allah Teala belirgin bir özellik verecektir. Bu Allah Teala'nın nimetlerinin almanın bir sırrıdır. O kötülüklerden uzaklaşırsa böyle bir insan Allah Teala tarafından sevilecektir. O nerede yaşarsa yaşasın komşularına iyi davranacaktır, fakirlere iyi davranacaktır, yalan şahitlik etmeyecektir. Bilakis kendi kalbini temizleyecek ve Allah Teala'ya eğilecektir ve o Allah Teala'nın dostu olarak açıklanacaktır. Allah Teala takva yolunu takip etmemizi ve gerçek dosdoğru olmamızı ve doğru yolları takip etmemizi ve Allah Teala'nın ve peygamberinin talimatlarını takip etmemizi ve Allah Teala'nın günahlarımızı affetmesini ve öyle ameller işleyelim ki Allah Teala'nın gözünde kabul edilen amellerden olsun ve böylece Allah Teala'nın nimetlerine nail olalım. Allah Teala'nın bu çağda vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermesinin amacında doğru olarak bizler bu amaçları başaralım ve onun yardımcısı olalım. Allah Teala daima bizlere sevgi ve yumuşaklıkla, nezaketle bakmasını nasip etsin. Huzur, bugün Lahor'dan yine acı bir haber var. Bir kardeşimiz şehit edildi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun özelliğinden bahsedeceğim özet olarak. Ondan sonra cenaze namazını kıldıracağım. Bu şehidin ismi Cevat Kerim Bey. Kerim Ahmet Dehlevi'nin oğlu idi. Greentown, Lahor'da yaşamaktaydı. 17 Haziran'da 4 bilinmeyen kişi onun evine geldiler. Cevat Kerim evine gelmişti Greentown'da. Evine girdiler ve ona
ateş açtılar ve onu şehit ettiler. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Verilen bilgiye göre evinde Greentown'da ikinci katta oturuyordu. Alt katta İmtiyaz Adnan sahip kardeşi oturuyordu. Annesi de orada. Gece hemen hemen 9'a çeyrek kala 4 bilinmeyen kişi eve geldiler. İkisi dışarıda kaldı. İkisi içeriye girdi ve o zaman da Kerim sahibi dışarıya çağırdılar ve o insanlara karşı geldi, 2 kişiye, ve saldırganın birisi ona ateş attı ve mermi göğsüne saplandı. İnsanlar geldiler, kardeşi de geldi. Saldırganlar havaya ateş atarak "Şimdi senin sıran geldi" dediler ve oradan kaçtılar. Hastaneye götürülürken yolda vefat etti ve şehit oldu. Bu şehidin ailesinde büyük babası Hakim Muhammed Hüseyin sahip vaat edilen Mesih Sallallahu Vesselam'ın elinden biat etmiş ve ailesinde ilk Ahmediydi. Onun büyük babası İcaz Ahmet merhum biadı posta ile yapmıştı, fakat büyük babası kişisel olarak yapmıştı ve sahabeydi. Babı Nezir Ahmet Delhi'de amirdi, cemaatin amiriydi. Sadece 33 yaşındaydı. Vasiyet yapmıştı. Kendi mesleği var. Hanımı doktor. Kliniği var hanımının. İdari işlerde hanımına yardım ederdi. Çok iyi bir kişiydi. Bütün insanlara saygı gösterirdi. Bu onun belirgin özelliğiydi. Çok bağlıydı ve herkese yardım ederdi. Cemaat işlerinde faaliyet gösterdi. Evi uzun zamandan beri namaz merkezi olarak kullanılıyordu. Zaim halka idi genç yaşından itibaren. Hudamal Ahmediyet'in görevlerini de yerine getirdi. Küçük bölgelerde de görev yaptı. Annesi o gün şehit edildiği gün Cevat bana bir rüyasını anlattı. Bazı insanlar beni öldürüyor. Büyük kardeşim orada ama beni kurtaramadı. Aynen böyle oldu. Ona ateş açıldığında büyük abisi geldi ama onu kurtaramadı. Bu yolla o rüya gerçekleşmişti. Mali yardımları söz konusu olunca çok eli açık bir kişiydi ve başka insanlara da cesaret verirdi mali fedakarlıkta. Şehit olmasından bir gün önce erkek kardeşine "Eğer ben ölürsem hesabım tertemiz, bütün her şeyimi ödedim" dedi. Halkanın sadırı bizim cemaatimizin üyelerinden aktif olmayanlar çanda bakımından Cevat Kerim daima onlarla iyi ilişki kurar ve onlara çanda ödemeye teşvik ederdi ve onları aktif hale getirirdi ve ayrıca vasiyet departmanına da onların sisteme girmelerini isterdi. Hanımı şehidin hanımı arkada kalanlardan ve 3 küçük çocukları var. Onların yaşı Hibatul Cevat 6 yaşında, Talha Cevat 3 yaşında, Sıffan Cevat 4 aylık. Annesi bu olay gerçekleştiğinde hayattaydı. Fakat cenaze Rabbaha götürülürken kalp krizi geçirdi ve orada vefat etti. Razia Kerim Delhi sahiba, Hakim Muhammed Ahmet sahip Kureyşi'nin kızı, derhal kalp krizi geçirdi oğlunun ölümü üzerine ve oğlunun şehit edilmesinden sonra cenaze Rabbaha götürülüyordu. O da vefat etti. Kalp krizinden dolayı.
ये रज़िया करीम साहिबा दिल के वालिदैन Razia Kerim sahibanın anne ve babası Delhi'dendi. Onlar Pakistan'a göç etmişler. Hanival'da yaşamışlardı. Evlendikten sonra Lahor'a geldi. हिस्सा लेने वाली थी, स्कूल में O çok विदायत थी, aktif bir hanımdı. उनकी पैदाइश हुई थी Okulda okul müdürüydü. Emekli oldu. 1947'de doğdu. Bölgesinin İslah-ı İrşah sekreteriydi ve çocuklarına da cemaat faaliyetlerinde teşvik ederdi. Allah-u Teala onun makamını da yükseltsin. और शहीद मरहूम और उनकी वालदा Şehit olan kişinin annesi, उनके बच्चे भी her ikisinin de neslini Allah-u Teala korusun. ताला इनका हम Sadece bir oğlu var. समाज से उनका पुख्ता ताल्लुक Allah-u Teala onlara baksın ve cemaatle olan ilişkileri çok güçlüdür. तो Ben onlara başsağlığı dilediğimde, başsağlığı mesajı gönderdiğimde कहा कि erkek kardeşi जमात के लिए तो हमारी जान हर şöyle dedi: इंशाअल्लाह ताला हमारे में कोई किसी किस्म का भी bizler बुज़दिली पैदा नहीं kendi hayatlarımızı cemaat için ortaya koymaya hazırız. Bizde hiçbir korkaklık veya zayıflık yoktur. Allah-u Teala onlara göz kulak olsun. Allah-u Teala onlara cesaret vermiştir. Ayrıca onları korumasında tutsun. Söylediğim gibi cuma namazından sonra onların cenaze namazını kıldıracağım. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.